Naimbag nga oras yu amin gagayem. Awisen kayo nga awan labat, nga indak kuyugin amang bensa-bensa, tinaglabas, apaseten ti biyag tayo. Baiten ti programa, Dear Manunggani. Program pakaramanan, dagiti pagteng tay iti biyag, at di tay tumalipatan, uray kanuman. Programa ang TED pambagbaga, tapong palag-anan tirigna, ti maseknan. Programa makaited dubliwa kada tayo amin. Daytoy ti programa. Dear Manunggani. Ti panagbabawi, ket addalat ta iti maudi apaset ti biyag. Uray pilitem alipaten, agsubli daytoy, gaputa nagbalinen apaset ti biyag. Ti surat nga maibasa, naggapu kini Norma ti Cordon Isabela. Kastoy ti linahon ti surat ni Norma. Dear Manunggani. Nagsurat akken ka, gapudadyak mas baanan ti palpot ko. Sapay na kuma ti kanak ti gundaway, nga agsubli ti naglabas ko, ang nagbalinen nga arimbalik ti napalabas. May saak nga maestra, nagadalak iti Manila. Iti likudan ti kinakurapay. Iti maudi at awen ko ti sekundarya, nagdaanak iti nobyo, isu ni Mark, nga kapatadag, ket may samit ten maestro. Daytoy ayan, ket napunno unay. Intultulo mi nga Manunggani, daytoy a relasyon. Ingana anadistino ak tinasulinik a barangay ti Cordon. Manipod idin, manmanu kami nagkitkita manong. Agtawenak ti 20, idi mangisura ak tinasulinek a barangay ti Cordon. Gapu tawampay unay luglugan idi panawen Manunggani. Kapilitan nga didi kargador nga agbunag ti kayo anaragadi, tilugan ko nga rumwar ti bakir anakadis tinwag. May sangarod Manunggani a kapitalista nga Chinese ni Joey tinamamo. Agtawan daytoy iti 35. Nagkursunada kanya, tayan na pagdaksan Manunggani, at dagayam asawa ken duangan nakna. Gapumanong iti masansan nga panakailugan ko, tilugan ni Joey, nasubsurok nga rod nga inayap. Nang nangrunay dagregalon ti kwarta, alahas kenda dumapay, ngayaw awat na kanya. Manunggari, nakapuyak, naalukay na nga rod, nagbalinak akabit. Inunot kumiten, panalipatan ti karin-karini ken ni Mark. Naamuan ti asawa na ti relasyon mi. Nagpungtot nga rod ken nagipulong ti opisina. Naikatak iti kaso nga immorality. Nagrugi akon nga agbabago Manunggani. Nga naladawen ti amin. Umapala kaday kapatadak ang maestra. Itan Manunggani. Nagretaridan. Kadadamit din pension na. Agtawen akon ti 70 ket 3 Manunggani. Makita kon.
Dagito'y laing talo nga bunga mi tinagbalin nga asawa ti luliwakon. Ket isuda ti mangtatlaken ken agitid tagserbi kanya. Daytoy manong ti pagkasalitaan ti biyak ko. Agyamanak ti anos mo anang ibasa. Tinagsurat Norma ti Cordon. Evening shadows make me blue when each weary day. Amok nga uray baliwam ti panagtayek ti lubong Norma. Saan nga maisubli ti naglabas. Akwem daytoy ti isu ti nagayatam. Nasulisog ka ket kinam ang nagbalin ka akabit. Dreaming of your tender kiss. Napukaw anamin pinsan tinamnama ken nilrigat dagiti naganak mo anang paadal ken ka. Happiness. A million years. Naganak anadungo ken ka itilugudan ti amin. Awatem daytoy agasat. Talyawen ken ipamaysam laingen tagserbi ken mga ayat kadagiti tinabaligi nga anak mo ken apukom. Taysuda ti magluluwaken ka iti maudi nga aldamo di pirabaw ti daga. Any place on earth. Ti istoryam Norma ang naglabas mo. Nagbalin kuma apakadalan dagiti amin nga agdingdingeg. Agyamanak ting kapanagtalek iti daytoy nga programa. A million years it seems have gone by since we shared our dreams, but I'll hold you again. There'll be no blue memories then. Kablaawan tayong rod gagayem dagiti nayat at dumdumgeg iti daytoy a programa. Esther Domingo ti USA. Claire Carmanson Valdez Ramos ti Antipolo City. Aurora Castillo ti Cavite. Samuel Llanes ti ISU Jones. Roger Carmanson Barangay Captain ti Jaraw Jones Isabela. Marina Nanyong ken Meli Limon ti Tuguegarao City. Gagayem, may samanen apakasaitan ting kanyang ligan iti daytoy nga kanito. Iti programa Dear Manunggari. Programa naglaon kang iti pasamak ti biyag nga ditay tumalipatan uray kanuman. Pumakadakon katawisan kayo nga makiraman baiten daytoy a programa. Dear Manunggari.